Aro le lei ba o fefia ke tai le lei ki motolu ki he malanga pore o ai wahi whanua tonga o Aotearoa ki he wafe maa wata. Kamata e tau malanga e poni a ke a himi whaangiau o furu maa tolu himi. Whaataha tolu himi te ulau atu ai raki ai kupu pa pehe ke ua pa hiki ai ke vesi ono pe mai fito. Tare o taha mua ke whamana tua ai langi ho tau hau. E alohi o tua ko hono toko ua e toko tolu top tapu. E tupu i o tua le fola mua ke tuu a langi mo mamani. Whanongo he mama me whakafoki wha koe universi ne iai. Ko hai e whakaha a si e le whitaa. E ngahi o e universi ha mea e tai ki liua. Si e le whai mei mua ke iku ke fuulelei. Whakasi, ko e le mafi au tau tumu ai. Whakawhetai e tau mo ui ka koe mea whungani. E tau kalanga aki mai ofa pe lai whakauri. E tau loto. O tua mafi, ko e tamai ta ngata, e hauta e liwa, ko tupuanga mo e tauhi, o e mea katoa pe. Pea ko koe a kamata anga o e mea katoa pe. O kufu mata kau sila fimi mo hoste o langi, ko e nau mamalu ke he a Fiona. He ko koe a e tui o ngahi tui, mo eiki o ngahi eiki. Ko ia e tui o taimi mo i tā niti, o mau punau atu ke Afiona, o mau tāpa fuaha huawha eiki, sa tā Jehova, ela eloha. Ko ia e whao ni teni, ne fau me ia mea kotoa. Ange, he tawhi hifo e ngahi vai ki o se ni, pehea iku ki a koe, a ngawe universi. O maaua mea kotoa o huupe ki he Afiona. O mau unu atu ki he Afiona, tau e mau tāpa fua si hua wha top tapu. E maalunga hake i hingonga kotoa pe. Mau teia pā iho ao ma loto apasia mo oni. Apasia ahe koe o tua mafi. Apasia ahe koe pure o langi mo mamani. Apasia he koe tāpu ha. Maloho tuke mau hokosia ai whaka osio e tau koeni. Mau sia pe mei mua fia. Ma hō whalala pe ki he amui. Maloho o ngā ui ho mau kua ngā. Ho ai ke teunga ia e mau moui. O mau whatoa ma pe i ho ao ma lot whatoa mala mo oni. Ke vete ki a te koe ma wanga hala kotoa pe.
o hoko ko mea whamanatu mamahi ke a Fiona. Ai mau whakawhiri ke a Fiona. I he mau whailo pēa ngā hingawe hala ko mau whai. Ai mau mo ui tai ofa, mo tau whihia ki kakai ke he. Mo mau loto kovi, mo loto tae whamore more, i ho mau ngahi whiri. Kai o maa, ai au whia ho mau loto, i he a fungi, o mau tae toka ia i ho mau kau ngā whanunga. Koe o tua mohu ala ofa a Fiona, o ke whai meesi a whitau tangata. A ki nau tolu, o na ofa ki a Fiona, mo tauhi ki ho o ngai whikau. Koe o tua whaatu a Fiona, o i kai teke eke mau ngahi hia whatatau, mo e mau ngahi whaianga. Ko mau i ho lao mānio ni. Ko mau siake a mea na totonu ke mau whai. Ka mau whai a ngahi mea koia, na i kai totonu ke mau whai. Koia ai, o mau tautapa atu, i ke meesi mai mua e o tua, i tamate e mau ngahi anga halanga ke hoa mo lahi o ho alofa. O tolonga o tae ngata i he ngahi tau tangata pia mo tau tangata. O mau ongo i kai te mau whaahanga hake ki a Fiona. Ke wikai whiunga ha mau whawhia e ta. I hoi fua mai ai a Fiona. E ke whamore more i mua e mau hala. Koe uhi pe ko ho alo. Mo si ona tata. Mau whawhetai atu i whamaa puapu ai wahi whanua tonga o Aotearoa. Si ngahi wahenga ngā wea ngahi sia si. Si ngahi loto whare ma ngahi whamili hono kotoa pe. Ko ma wau mai ke pō whaasio ta uni. Ko ma lau monu he whakoloa ko whai maa ki mautolu. Ko ma lau e tāpuaki mai hounga ia mo oni. O kau e mau ngahi loto whare he lau o kau. Kau he pue o mau kau he au ke pō whaasio ta uni. Ko tau whangata hono hala whanonga i ho mau kua ngā. Pā ke ngā kovita hiwa mo hono haa. Lahi ngahi mea le pau ke whahoko i whaunga whou. Pali liwa e ngai whaunga mau whahoko ngai whatongia ko mau wanga ki ai. Lahi e ngahi mea le whatupuai a pupu tuo. Ka mai whaingata ia i e nofo a ngahi whamini. Mau whawhita i o tua. Le ongoi whou e ngahi mea ni. Ka mau ngoi malu pea, mohao, e mau ngahi mo ui. He o mau wheao, mau pē moho keresi. O mau whamaro atu i ho kau mo ki mau tolu he tauni. Mau whawhetai wharelei o hā. Na kulau maari e lei a princesi. Mere si ulik tapu ka liwal fotofili. O lei pēa praisteli a siasi. Praisteli mo tokoni praisteli malo lo. Pastel maolo o whahianga ka kai whine me ta tisa nusila. Whaiwhakau sea, pule ako Trinity Theological College, ma mai onga tare kita mission resourcing. Kau whaiwhakau pule ngahi wahenga ngā we. Ma kau whaiwhakau ko toa pēa wai whanua. Tiko ni ka onga skeitai lahi. Ka pēke onga se tuata lahi, ma kau se tuata hono ko toa. Ma kau maulakanga wai whanua, ma kau maulakanga. E ngahi wahenga ngā we. Ngahi whanga lotu kotoa pē. Si ngahi tamai bea mai whae o lotu. Ma pehege ngahi whamini. Koe ngahi whanga lotu hono kotoa. Whawheta i heka ofa aho tau o tua. O kulau i kuonga mo tupu tupua. O mau kore ke tuku ke ongo kia te ki mau tolu. Ko ngahi alo wha whai. Ko hi ke whawheta i mo oni ai ho mau loto. Ma ke mau ongo atu ai ngahi lelei o a Fiona. O i kai i ho mau longu tūpe, kai he mau ngahi mo ui. Mau kore atu he a Fiona ke tāpuaki. O whamanu ia mai ho siasi. Ai wahe whanua tonga Aotearoa. Ngahi wahenga ngā ueba ma ngahi siasi hono kotoa. Kai a o whoki, ki ho mau ngahi lota whare e mai whamiri tataha. Ma hofia ngahi whatongia pōni. Haere mai koe lau maria whakamama, ho mau ongo anga. Me ha ori ringi pe ho o whai ho mau ngahi ata mai kotoa. O ngau hi ke malo hi pe, an vai ho mau lau maria. Mau kore atu eiki,
Ko ika ngai fola me ngai malanga e poni. Ke o whaki mo whamalumalu he fola te mau whanongoa. Tako ni mai ke mau whanongo ki ho fola. Ta mau ngai whikau. Na ke whawaiwai ho maulato. Ke mau tali ho ngai whikau. Na ke mau kumuli a ngai whikau e omi maa ki mau tolu. Ke takori ai ki hala whanonga o amanaki ke mau hoki ai ki he tau who. Mau te tupā. Ke whaki o te mau ngā hime a katoa. Au mau sino koe whai lau ke mo ui. Ke tapu mo whahoi fua ki awhiona. O mau atamai ke whotu ai hou taloni. O mau lau maari e ke o au katoa pe. O mau kore atu a ngahi monu ia. Ko e ni o whau atu e huafa maari ole si sukalaisi. O alo ka ko mau whakamo ui. Amen. Kore soni ki he malanga e pōkani, uraki. Ako ki he ipseria a paura ki kāinga Whiripai, wahe tolu. Vestaha wā ki he vesu ang furumataha. Whiripai wahe tolu vestaha wā ki he wataha. Ko tutui atu ki he pare. Kala e hai koe kupehe ko mauni. Ka ko osi hok whakahauhawa. Ka ko turi atu pe. E ilo te wala ki he mea ko iana e ala ia kalaisi ki a te au. Ka inga. O ki kai te ulau au ko mau. Ka koe mea pētaha ko whai. O ko whakakalongalo ia ngahi mea. Ko tuku ki mui. Ka ka kapa atu ke ngahi mea mi mua. O turi atu pe ki he ngata anga. Ke mau ai pare. O hoto ui me olunga. Na e whahi o tua ia karisiso. Ko ia ilonga ki taua ku hao ke pehe hota loto. Ka ai ha mea o ku ha kehe ki homo loto. E whai me whakailo mo ia e o tua ki ate ki mautoro. Ka neongo pe koe ha mea ko ta wau ki ai. Kehe ke fo watu ai pe i hala pe koia. Ka inga mau kau i whai taki ki ate au. Ka mau wakai ke ngā ki ate ki nau tolu. O ta tau e nau laka mo e whai taki anga. O mau mau i ate ki maua. Me koe mea ki he laka e ni ihi. A ki nau tolu. Nā ku whaatala ki ate ki mau tolu. Pe au kou te tala e ni mo tangi. Pe ngahi whiri ki nau tolu e kolosi kalaisi. Me whahinga ko nau iku anga koe mala ia. Me whahinga o tua ki ho nau ke te. Pe au ku nau pore. I he mea o whakamā. Ai whahinga o hu e nau toka ngā ki he ngahi mea o mamani. E ko ho tau tolu kolo tuk ilangi.
ai a koe potu o tau nofo aki tari, ai hao me ai a whakamo ui, ko eiki ko sisu kalaisi. Ai a tene liliu a sino e tau moklalo ani, ki ala anga mo sino o ele langi ia, ko e ngau e a hono I vi ko ia, ai a une mawhai ai foki, e whakamoklalo ki a te ia, ai mea ko toa pe. Amen. Hoko to ai ki himi hono wa, I toto hiwai, himi yono ngiao whang furu ma hiwa. Hake vesu raki ua pe manima pe mai ono. Ke urawa tu a raki, a pe heke ua niwa mai ono. Ko whanonga pilikemi, a si kakai kalistiani, ano tau kei ko kalaisi ki whanua whakalangi. Toi si I pe au, ki api mau, taka he monu pe kai hao. Pesi wa kufita a whawe hala, ko to te rea mo unga, ka guaiha whainga taa, pipiki peki he otua. Toi si pe au. Pesi ni ma sisu ke fupou ao, ke whakamalu pe ataki. I kai te takei he whano, e te leha koe pou afi. Toi si pe au. Pesi ono e sisu puke ni mau, toko ni kau ka loto si o mi kelespe ma aku ke hua nofo I taniti. Toi si pe au, ki api mau, o taka he monu pe kai ha. Malanga e poni mea Filipai, wahe tolu, baka konga ki mui e taha tolu ki e taha wha. Pes malanga ia ka koe mea pe taha kou whai. Ko whakangalo ia ngahi mea ko tuku ki mui. Kau ka kapa atu ke ngahi mea mei mua. Ko turi atu pe ki he ngata anga ke maua e pare o hato ui me orunga. Na whahi o tuaya si a kalai sisu. Kau kawe ngā ka kapa atu mo tutui ki he pare. Reaching forward and pressing towards the goal. Paku hi mi ni mangi au torongo fulma fitu, raki o vesi. Whatapu ki he tamai alo mo lau maari e maani oni o ni afio I ho tau loto ngā. Tapu ki he prinsesi, mele si tapu kalau ni malu futufiri. Tapu ki hau eiki, whare a wha, watalanga, mafmalanga sa kiasi Muhammad Tapure. Tapu ki he Palestini a siasi. Palestini mo tongan Palestini maolo. Pastel maalo fe anga ka kai fili a metotisa nusila. Fa fe kau seara peke pure ako Trinity Theological College ma me o tale kita e mission resourcing. Tapai ke fa fe kau sea. Fa fe kau pure anga hi wahanga ngawe. Mo kau fa fe kau ko toa e wa fonua. Tapai ke ti ko ni ba mo skater e wa fonua.
O se toa talahi a vai whanua, pa ka se toa takatoa pe. Ka maulakanga a vai whanua, mo ka maulakanga ngai wahenga ngā ue, pe wa ngai whangalo tū hono katoa pe. Tapu e ngai whangalo tū hono katoa. Ngā pāo atu e ngai whamiri a vai whanua hono katoa. O whatapu mawahe ke kau whaiwhikau o ngā au he pōni. Ka tā mo ko whainga mari o e pōni. Ki whamonu ho koloa. Ia usia a baranga pōreo o i wafi mawataha. Res malanga ko Filipai wahe tolu, kongi mui vesta tolu mo taha wha. Ka koe mea pētaha o ko whai. O ko whakangalo ngalo ia ngahi mea o tuku ki mui. Kau ka kapa atu ki ngahi mea mei moa. O turi atu pe ke ngata anga ke mawai pare o hoto ui me o lungana e whai he o tua ia karisiso. Ka kapa atu mo tutui ke pare. Reaching forward and pressing towards the goal. Ka koloko ia Filipai he taimi ne tohia e po tohin. Na iloa koe matapāpu a gateway ki Europe. Koe kolona e whahingoa ki a Philip of Macedonia. Koe tamai o Alexanita koe lahi. Alexander the Great. Ko Filipai na hangepe ko Roma. Leongo koha kolope. Koe whakaevangerio ko ia Filipai na mahino e mawholaya ko speli ke kotoa o Empire Roma. Ko Filipai a siasi e lava ke pehe ko sesto tonu he la loto tō para nau ofa. Ko tohini le hanga hangeha tohi ofa ka lau maari e la whonua ia maafana me la hohoi me wai ofa. Na ame siasi e nau mea whake paola pa koi tohi e li ko whama aloa paola ki e nau ofa ko whai. Nea koe tohini le whatu e hao haonga o whainga taa. Koe tonga e ni au i prisona paula au kei o ngona mai pia i kuna mai fia fia. He koe ngahi lea o e fia fia pia mai whakawhetai. Pe tau mua paula koe hao haoa. Nea ngau te ki tene au sia. Pe nea ngau i kai koe ta hao haoa ia. Pe au nea manaki ki ai ki mua pene pe kia. Au nea ngara ki a whakaukau o hatoa taha lere. Ke le whakahaa mai. Ai whakatata, ai whaka ai, me whakaloto lahi ki hene mo oi whakalau maari e. Hange e kwa toa taha lere au taha pēle taumua, koe i kuna. E lawa le nei ke nei kuna ka pau e kai tokanga mo tutui i hene lere. Hange e kwa paula e kai lava ke tupulaki le mo oi, le maua kalaisi ka pau, tene whakakau mai hato e mea kehe ki hene taumua. Hoko tau pe whatata o hatoa taha lene. Lai whiri e paula e mea mahu inga koe ni, ke nofo mawai e le tokanga. Oua te toa ne tokanga me hala i muai. Koe hoko, ko le tokanga ki stepu i muai, mo tutui ke au ke ngataanga. Koe mo ui whalau maari e ia paula, o ta tau pe eni mo tokanga ki ai. E i kai te tokanga, tokanga i ki mui. Ka e tokanga ange me whalerei e le ngā stepu pia mo tutui. Ka e orewa ke hau ke tepi ko le maua kalaisi. Ko e hau ke taumua. Ko e uruaki e whatokanga paula. Au ne fie mau ke manatu i ke siofi pe aua te tukuange e te wakai me he taumua. Fie mau ke tuku mauai e te wakai. O aua te hiki me ai. Ia paula na iae mi sone mai taumua i muai. Pe au ke le whakaha mai oku i kai ke te mawahe e le wakai me ai. Koe ua o fie mau ke tatao atu ai tokanga tutui atu. Pe he paula kau ka kapa atu ke ngahi mea mei mua. O turi atu pe ke ngata anga ke maua pare. O hanga paula whatata ke toko tahalere he mai ronga. O le whenga ke ka kapa atu ki mua. O le tutui ke hoko atu e le tokanga ke le hau ke ngatanga. O taime o kamata ai e toko tahalere he mai rere. O ki kai ke le te toa hanga keunga. Pema taha te nau. Te koe ngahi nau mo teunga ke he te le whakamamafa me tuai, me whakatuai ai e lere. O kui kai ke le te sio ki mui
E koe le sio beki mui, I kai te le ilo e whainga tau I muai. Koe le sio beki mui, e whai pa he me he leini lere. Leonga lo loa lere, e lo wā pe lere, o I kai whiunga fua mo whai, ka au ne kei lere pe mo hoko atu e whainga. He koe le taumua, koe au ke te pi o ngata anga loa. Na iai hata o taha lere Malafoni Olimpiki, tahiwa no walu I Mexico City, John Stephen Aquari, Tanzania. Ne toki au mai ki stadium me, hilia hoa taha me he tō taha, ne I kule Malafoni. Pai he osiko e le reina ne pehe ai. Ko eku whonuana I kai te nau omi au ke ka mata e loa. Nau omi au ke wao ke te pi mo osi e loa. Kainga. Pe whaamuia ke tau wao kotoa ke ngata anga. Neongo pe oku, pe o ke uruaki pe o ke mumutaha. Ko tutui ke ngata anga ke mao e pare o tau whemau. Ko here ti wahi wā vestataha. Whoki au o wakai ki he lalo laa. Tā koe pue o I kai koe mea ai ve vavepe. Pea koe tau o I kai koe mea kau mafi pe. Pe e whoki koe mea kai o I kai koe mea kau poto pe. Kumoe koloa o I kai koe mea kau maata mai pe. Kai maa a tokanga I kina o I kai koe mea a kakai ilo mea pe. E o hoko noa ki whahinga kotoa pe a whainga maari mo tu tamaki. Hoi ai o ku toe pe lau hoa pe ta wau ki ngata anga o e lere o tauni. Whamaa opo e whaamiri. Ma whai e whakawhitai e ofa hula e otua ki ate ki tau tolu. Koe pore malanga e poni. Ki tau kauhe lau, ki tau kauhe pue, ma ki tau kauhe au. Ko tau fo e lau hanga mai. Ki tau kauhe lau. Ke whamaa opo tau ngahi lot whare me whaamiri. Ki tau kauhe pue he tau fo. Whi mauia ke oa te tau te tokanga ki e mea o tau motu a ngahi mea o e kuahiri. O ngahi mea ni au hani. Au hani ate ngahi mea motu a he te le whakamamafa ki e lere o mna ki tau whai tau fo. Oa te tau te sio ki mui. He koe tau sio pe ki mui. Te tau he ai me he tau leini lere. O tau he iha motu a halake. Whi mauia ke tau pue whataha. Pue kotoa mo e whamiri. Pue ko ia o tau ka kapa atu e ngahi mea I mua. O te ka kapa ki mui, he ko ngahi mea ia e te hea e tau pue o whai. Tau ka kapa ki he mea who'ou, mea kulerei, mea totonu, mea tau, mea ku whaka o who'ofa. Whi mauea ke tau tutui atu ke ngata anga o oa lota who'i me whiu o fua. O tutui ko ia I kai te tau te awhe ngo fua he maari e mamani. E kai whemau ke tau te to'o e tau wakai me he whawhonga sisu koia ho tau kakatoanga. O taimi pe to'o ai ho wakai ko ke whakaau ke ngoto hifo he o senio mama whakangata au tau iai. Pa tutui ko pau ke matua ki tui mo whalala ki eiki koia pe ho tau haoanga. Koia te le takitone tau le rei o whai he tau whao o tau mei tūota ki ai. Whakakau mai ai o tua I he te urere o whai. Ka koe haa mea o ku ke whenga ke whakahoko koe o tua ke toko ni I koe mo whamiri. O pehe sisu, ka mou kumi mua ki hona pure anga, mo maoli one ana, pa e atu kotoa mo ia whoki angahi mea koe ia. Pa e atu mo ia whoki angahi mea koe ia kotoa. E I kai whai o ta ngata asi o tau whanangani. Leonga te eki haa e potu o whai ki ai, e kua talahe o toa ko le teu ha whanua. Oi seu ke a ave aki, whai ki luluga mo hake, ka ko skainau taki, o tau kei halape. Tau hanga atu pe ki mua, kua ofi pe ho tau whanua. Ka kapa atu, mo tutui ki he pare, e kone tala ofa mai, koia kotoa pe tui pikitai ki a te ia. I kai tele mate, ka tele mawa mo ui tangata. Ka venga kakapa atu mo tutui ki he pare. Timi, ni bangi au toro fuma fitu reswa ki kainga, ki taki atu. O I peni ma mo vae. Ko mau aho o hau. Ai aho ho mau vete angi. E ku ofi e whanua.
o teu teu e o tau atua. Amen.